Mau bikin slime. Oke. Tuang dulu cairan slime-nya sedikit aja ya, jangan banyak-banyak. Lalu kita tuang aktivatornya dikit-dikit. Baik, kita aduk-aduk dulu. Wow, sudah menggumpal. Kita kasih lagi dikit-dikit. Lalu wow, berhasil guys. Satisfying banget. Mari kita kasih spray berwarna-warni. Ikut aja, jangan banyak-banyak. Lalu kita campur. Wow, jadi bagus kan hasilnya? Wow, satisfying banget.